Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, эфирехь ю «Мехала къамел» цӀе йолу рогӀера передача. И дӀахьош ву Арипханов Адам. Вай кхане сирла хилар дозу вай тӀекхуьучу гӀор нийсачу новкъахь гӀиллакх-оьздангаллица Ӏаморах, вай къоман истори царна йовзийтарх. Тахана бӀаьргашна схьагуш долчу суьртан ма-барра мах хадо а, селхане йовзийта а, кхана хир долчун кечам бан а сема хилар тӀехь ду вай хӀоранна а. Цу декхарх дика кхеташ, даймахкана чу са а диллина схьайогӀуш ю тахана вай долчу хьошалгӀахь йолу Нохчийн пачхьалкхан Грозный телерадиокомпанин белхало а, «Евзаш йоцу Нохчийчоь» цӀе йолу проектан автор йолу Садаева Раиса. Раиса, марша вогӀийла. Делера салам-маршалла хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла аша бечу белхан а, хӀокху шеран а, везан Дела. Раиса, и «Евзаш йоцу Нохчийчоь» цӀе йолу телепроект кхоьллина дикка хан ю вайна ма-хаъара. Къаьсттина вай ламанца йолу ярташкахьа кест-кеста нисло хьо, делахь и проект дуьххьара кхоллар муха нисделира, цунах лаций дийцарца хьайн къамел дӀадоладахьара ахь. Ша «Евзаш йоцу Нохчийчоь» телепроект кхоьллина 2014-15 шерашкахь ду, цу хенахь Умхаев Хьамзат вара цуьнан коьртехь. Цул тӀаьхьа 2016-чу шарахь дуьйна соьхьа ю иза. Оцу юкъана ерриг а Галанчожа кӀошт, хӀинца дӀасаекъна и, цу хенахь Галанчожа кӀошт аьлла, юридически бух болуш яцахь, иштта олуш яра и меттиг. И меттигаш теллина оха, тайпана мехкаш ара, вай аьккха елахь, гала беха меттиг елахь, тӀаккха мержой, ялхарой, нашхой, пешхой, тайпана мехкаш ду-кх шайн-шайн дозанаш йолуш. Цигахь йолуш йолу пхьенаш, ярташ бохург ду иза, и пхьенаш долуш, бӀаьвнаш, шира гӀаланаш, маьлхан кешнаш, тӀаккха вуьшта тӀулгех долу шира кешнаш, тархех дохку шира кешнаш, и дерриге а толлуш нахана вай къоман шабашхалла, къоман ширалла, историн ширалла дӀайовзуьйтуш, иштта таханалц схьабеана болх бу-кх иза. Вай цунах оцу экспедицин декъашхой бу. Со йолуш йоцуш, хаддаза хьала а лелаш, и халонаш а ловш, эццахь и белхаш а беш, йолуш йолу меттиг цара толлу цкъа хьалхе, хӀунда аьлча кхерамазаллин агӀонаш ма яй лело езаш. Волуш волахь машенаш йича, цхьа чаккхарма а, шиъ чаккхарма а хьаланехьа некъ бан безаш хуьлу, тӀаккха балур бу я бац бохург со кхоош агӀонаш лелайо. ТӀаккха со кхочур йоцчий, со цийла долчохь тхо Ӏад а дуьтий, операторш а оьций, хьалабоьлхуш эццахь яккхалуш ерг, кема гӀатто йиш йолуш дрон олу-кх иза, гӀатто йиш йолчу кема гӀаттош, иштта цхьацца агӀонаш лелош, хӀинца йо-йо еш йолу программаш 6-7 шо хьалха хиллачунна тӀе а доьлхий, юха тӀедузу-кх оха, хьажахь, хӀокху хӀара кол мел юккъе хилла олий, я хӀара синтар, хьажахь, хӀинца дитта хилла-кх бохуш, иштта дагалецамашка туьйсуш агӀонаш хуьлу. Раиса, вайна ма-хаъара, хӀара 2024-гӀа шо историн шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду вай мехкан дас. ТӀаккха тахана, Раиса, вай историн мел пайдехь ю аьлла хета хьуна и проект? Историн хилла ца Ӏа шайн тӀаьхьарчу тӀаьхьенна ю, хӀунда аьлча цхьана заманчохь хӀинцачул а 80 шо хьалха шайн дахар долуш, шайн дика а, вон а луьстуш Ӏийна болчу вайн нехан эс ду эццахь дехаш дерг. ТӀаккха ша ма-алларе, тахана вай хӀокхара хӀинца доха а дина, дӀадигча 80 шо даьлча, юха тӀе адам кхаьчча муха хир дара, и санна, Дала цхьана хӀуманна хьа ца еш, бисинчу санна лаьтташ бу и мохк, Галанчожа мохк аьлла-кх вай. ПхьегӀи аьхкаш а ю эцци, юьртбахаман хьели йисина гамбалахь, ва шалго ялахь, кактух ялахь, цунах йисина цхьацца агӀонаш а ю, кеггела вуьшта хӀума тоьгари чархан аьхкаш ю эцци. Къудалаш мел дукха ю, къудале бахаш дисина, бохь бисина, тӀемаш дисина мел дукха ю. Ас хьоьга ма-алларе, цӀехьаш доха а дина адам цхьа а хӀума хьаэца, хӀума дан а доцуш. Эцци хьо дӀакхаьчча уггар хьалха дегӀехьа хорча йогӀу хьоьга, тӀаккха эссам долу хьан, ницкъ ма кхоччу, шадерг лаца гӀерташ, шадерг дӀакхачо гӀерташ, оцу меттиган лазам бовзийта гӀерташ. Оцу меттиге кхаьччун бен хуур дац цигара ша меттиг цхьа хьаьвзине, лазаме велха дог доуьйтуш, цхьа 80 шарахь тезет кхаьбна, оцу лаьмнаш а кхаьбна, оцу пхьенаш а кхаьбна, хууш ма-хиллара, дукхах йолу гӀаланаш, бӀаьвнаш юха меттиттийна вай Ӏедал программица. Цу хила аттош дӀайовш яра уьш, хӀунда аьлча чудевллаш долу дитташа орамаш лоьлхийтар хилла йолу гӀала, цунах цхьа хӀума ца дуьсура. ХӀинца 5-6 шо ду тхо оцу мержа шира кешнаш долуш тхо тӀедахана. Цу хенахь цу юххехь даьккхина сурт ду сан, шен терхьийнаш йолуш шира кешнаш дара. ХӀинца хӀо ӀаьнтӀахь уьш бахча и хино доккха а даьлла, цхьа лар ца йитина цу маьлхкаш, цхьа маьлхкаш дӀадийлира вай. ТӀаккха и санна мел дукха ду уьш, ца хилча санна дӀадели, и сурташ диси цунах, и видеош йиси. ХӀинца шаьш тайпана векалшна цу юьртан хӀун цӀе хилла ца хууш, кӀотарш ма хилий вай, шиъ-кхоъ бен адам ца дехаш, доьзал ца бехаш хилла. Уьш хьаннаш юкъийна, бӀешаре герга девлла дитташ хьулдина, и цара йохош, ца йохош, маьждиган кепаш йолуш, иштта цхьа горгалш йолуш, имамалла дечу метте цхьа хьийзоргаш йолуш, и ша ерех билгал йолу и маьждиг хиллийла. ТӀаккха текъам динера, язычество олу иза, текъам дина долчу заманчохь хилларш ю, маьлхан кешнаш ду, тӀаккха гӀаланаш ю, цхьа уьш цхьа саьккалш барамех санна цара Ӏибадат деш хилла меттигаш ю. Уьш йохана, уьш карайо хьуьнан юкъахь. Иштта цхьа хетарехь бохург, оцу шен махка юкъе а озайо юьту оха и хӀума, хӀунда аьлча цунна хӀун юрт, хӀун цӀе язъян еза а ца хаьа, хӀун ду ца хаьа, иштта. Мержан гена йоцуш, я ялхарна гена йоцуш олий, иштта цхьа топоним юхий Ӏадуьту оха, иштта меттигаш нисло. Раиса, хӀинца хӀокхунна историх лаьцна, хӀинца хӀокхунна истори, хӀокху юьртах лаьцна дийца шорта хир ду хьуна аьлла, цхьаммо гӀо дой хьуна иштта хӀокхуза хьо ялале, хӀокхуза тӀевала, хӀокхузахь дийца ма ду хьуна, тӀаккха вайна дийца баккхий нах бисна бу хьуна аьлла, иштта хуьлу вай, къамел хуьлу вай. Тайпана цхьаьнакхетарш хилчий, маьждиг хьадоьллуш хилчий, сагӀанаш дохуш хилчий, эцци баьхкинчу баккхийнаш дӀаязло хьоьга. ТӀаккха оцу баккхийчара дийцинчу тӀера 60 шаре ваьлларг хӀинца вай воккханиг лоруш ву-кх. Ахь мукъане дийцахь олий, нагахь санна къано хьаван йиш йоцуш валахь, и цуьнан къамел цӀахь дӀа а яздой, я оцу юкъе а хӀуттуш, иштта агӀо а лелало. ХӀинца хьомаш боцуш бу уьш, Шалажахь вара Шахбулатов Маду, Карпинскехь вехаш вара Идигов Хизар, гала бара уьш Акхбасахь маьждиг хьадоьллуш тхан даханчохь. Цу шахь мел даьхна долуш йолчу адаман хенаш хаьара цунна, цӀераш хаьара цунна. Уьш ша берш бойуш, оццул эс ир долуш, сема долуш вара иза. Гой хьуна, йоккха потта ю цара шайн дӀаяьхьнарг, истори потта ю, тӀаккха вай культура тӀаьхьенийн потта ю. Мила мичахь ваьхна, хӀун гӀала яра, хӀун басе бара, хӀун берда бара, хӀун ӀиндагӀ дара, хӀун шовда дара, хӀун хьоста дара, оцу массо а хӀуманна хӀинца и Хизар вохург заман 17 шо долу жима стаг хилла-кх иза. ТӀаккха мел хӀума дагадогӀуш хилла иза. Тахана Ӏилманчий цунах эца ка ца дели, дӀаяздинарг оха дӀаяздина ву, и кхин цул тӀаьхьа цунах пайда эцна стаг вац, ша и кегийнаш тӀе а хӀуьттуш, цара ца эцнехь. И санна берш мел дукха бу? Уьш дукха бу, царах пайда эца а беза, хӀунда аьлча хьавала йиш яцахь, дӀавахана, цаьрца хийшар деш, дагавуьйлуш, хоттуш, Сулейманов Ахьмада топоним ю йина. Цо яздинчу оцу Ӏилман балха тӀехь чӀогӀа гӀо хуьлу тхуна, хӀунда аьлча тхо дӀакхаьччи, хаа ма ца хаьа, цхьа кол дитта бен, цхьа хӀума йоцуш меттигаш ма ю. Цунна тӀеюзий, геолокацица олу, цунца тӀеюзий, мичахь хӀун хила еза, хьажа хӀинца оццул дӀадахча и хила еза аьлла яздина дара шуна Ахьмаде олий, тӀеюзуш, тӀаккха шайн леларехь билгал долуш, хӀан, нагахь санна хӀара лам хӀара корта балахь, хӀокхунна дехьа йоцуш хӀара Ӏин хила дезаш ду шуна, я хӀара тар хила езаш ю шуна бохуш. Иштта и агӀонаш лелайо. Тхаьш йовзар хуьлу меттигаш ю уьш, хӀунда аьлча цо яздинчу тӀе хьала ма даьлла, цхьа 20 шо, 30 шо сов хӀета а зама, 40 шо хӀета а хьала а вахьа а даьлла хир ду. Хийцаелла хила а мега, ландшафт хийцаелла хила а мега. Раиса, тӀаккха хӀинца къаьстина Галанчожа кӀоштахь, тӀаккха тайп-тайпана проекташ цигахь дӀаяьхьний хаьа вайна. Кхин кӀошташ кхочу, кхочу Ведан кӀошт хуьлийла иза. ТӀаккха Ведан кӀоштахь вайн ма хаьара хӀинца цхьа хӀордан кема ду бохуш, цхьа охкуш-бохкуш, цхьа баккхий нах хуьлу цигахь. Цунах лаьцна уьш хӀума хаьа хьуна, хӀума хезний хьуна? ХӀордан кемах долуш дерг чу воьссиний, цу гонах хьаьвзиний ца хилла со, амма цу дахьаш гар долуш хӀиндахь ю-кх иза. Емша хьалха дуьйна ЧӀебарлой мохк хила ма бай иза, хӀинца Ведан кӀошт чу лей чу яхийтина ю-кх, Чеберлоевский район олий, ЧӀебарлой олий, иштта кӀошт олуш яра иза. Дукхаза хилла, цара шайлахь иштта совгӀат дина суна, оцу тӀулгийн юккъехь цхьа эчиг хьостам болуш долу, иштта тешамаллина ала-кх иза. Тешош со иштта и хьостам белла, ша хӀокху хенан хан ца тоьарна ала-кх иза, иштта йисина ю, амма проект оцу Галанчожахь хилла ца Ӏаш, ЧӀебарлой махка олу-кх вай, цу юкъана Чабаьккхинарой олуш цхьа чӀогӀа гена меттиг ю. ТӀаккха цигахь яьхна ас и нах бахарх лаьцна, вай шира дийцарш, легендаш олу-кх, уьш чӀогӀа дукха лелаш меттиг ю ЧӀебарлой мохк. ТӀаккха босахь хилла, юха тукхам юкъе догӀуш, тайпана гараш ма дай церан. ХӀора оцу шен тайпана векал хьалха а волуш, гӀаланах лаьцна а дуьйцуш, тӀаккха гуттара са шовкъ ерг хӀун ду, петроглифаш ю, зелёзанаш. Уьш чӀогӀа шовкъе хета суна, хӀунда аьлча, масала, Дишни махка тхо даханчохь маьждиг меттахӀоттуш ду Эсхахь. И суьйлаш хьалабуттуш бу, и пен хӀума хьалаеш ю, лаьттахь Ӏуьллуш соьца еана ю, со белхан накъостана, иштта Ӏуьллуш цхьа экъа кари, оцу экъан тӀехь куьг сипта, иштта куьг дукха диллина. Зелёза дукха, цу гонах хьийзаш болчаьрга дӀадели оха, и юкъе лацийталаш и оцу юкъе аьлча. И маьждиг хьалдинчул тӀаьхьа и тӀулг бац цигахь, тӀапаза байна. Иштта доьза тӀулгаш товш дукха меттиг ю. Амма тхан телевизионный проект тӀехь ша видео тӀехь ду и сурт, амма маьждиг цхьанна а агӀора тӀелатийна яц. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, дукха йолуш ерш, текъам динехь хилла йолу килсан барахь олий вай, цара Ӏибадат деш йолуш меттиг, уьш я замано йохийна, я шаьш бусалба дине бевллачул тӀаьхьа мела Ӏосалла лоруш, я шаьш йолийна, цу тӀехь хилла йолу зелёзан тӀулгаш дуй, уьш хьадаьхна хӀинца долуш долчу маьждигехь моцкъарахь ду и санна дерг. Таллархо вуй, хӀинца сцена охоты олу-кх иза, ша сай буьйш, иза юьш, иштта секъа Ӏад улле жӀаьла а долуш йолу. Иза царна хетарг ду, билггал алам вайна хуур ма дац, цигахь оцу тӀехь хӀинца и шайн текъам динехь Ӏибадат дина яьллина йолу оцу килсан тӀехь баьллина хьабеана дӀабоьхна бу аьлла, иштта кура тӀулг бу кхин куран тӀехула. ТӀаккха цхьадолу хӀума юха меттахӀоттуш, цуьнан, хӀинца тӀулгийн мотт ма бай и зелёза. Цуьнан маьӀна ца хууш, пургӀалахь боьхна а хуьлу, зумсахь дукха карийна тхуна пургӀалахь боьхна. ТӀаккха дукха тӀулгаш ду, асамтаврули олуш, гуьржий цхьа шира мотт хилла-кх вай хӀоккхахь лелош. Уьш тӀехь долуш зумсахь бу, ва хӀокху ТӀерлойн махкахь дукха ю уьш. Мержахь, хьаннашкахула хьо дӀасавоьдуш, цигахь оцу пепнаш дуй, онда йоккхал пепнаш тӀехьа, шайн оцу йозанца язйина цхьа фамилиш, хӀумаш хуьлу-кх церан цу тӀехь. ТӀаккха тӀулгийн экъанаш тӀехь язйина а хуьлу, шен шира, хӀинца цара а лелош бац, и шира мотт бу и хьалхалера. Амма вай Ӏарбойн мотт муха лелийна, хӀинца кириллица ма лелара, Ӏарбойн мотт ма лелара, иштта гуьржийн и шира йоза а хилла вай хӀоккхахь лелаш. Цуьнан цхьа шен маьӀна ду, амма и деша хууш тахана цхьа а вац. ТӀулгаш шаьш долуш ду, и деша хууш къам дац. Къам дан а долуш мотт дӀа а болу вай, мотт бисна къам дац и деша хууш. Иштта сингаттамаш бу-кх вайна юкъахь лелаш. Раиса, тӀаккха хӀинца проект юкъахь хӀоранна хатта луур ду аьлла хета суна, маса декъаш хууш те цу проект юкъахь дакъа лоцуш, шу даха дезаш, дахка дезаш, тӀаккха уллехь накъост ца хилчи, тӀаккха диэшчу хенахь, цхьа муха эр ду, диэшчу хенахь хилчи нийсар дац нах. Хуьлу аьлла ца хуьлу, ламанца долу хӀума, хала хӀума ду-кх вайн ма хаара, хьалавала, охьавосса, делахь а, маса декъаш хууш те вай проект юкъахь? Ша телевизионный проект юкъахь евзаш йоцу Нохчийчоь экспедицин декъашхой хуьлу, тӀаккха суна сайн махрам уллехь везарна, я кӀант, я цӀийнда, я ваша, я вешин бер, олий, и улле ваккхий, хӀунда аьлча хуьлура лам акха ма бай, хуьлу олий ца хуьлу, юьхьанца шина-кхаа шар чохь и давление охьаюьйлуш олий иза. Лам ца лалуш, кислородная недостаточность йолуш чӀогӀа гипоксия олу цунах, чӀогӀа хала ловра ас иза. ТӀаккха олуш ду-кх хьайга, ца лалуш долу хӀума ахь сих-сиха дӀа юхатоха хьуна аьлла. И лам сайга лам мала ца ло а, оцу ламаза лелаш, хӀунда аьлча 3000, 8000 хьалабаьллачул тӀаьхьа. ХӀордан 3000, 8000 чӀогӀа хала ю лакхе. ХӀинца суна хӀумма а ца хуьлу, дуьххьара веанчуьнга лам ла ца ло. Раиса, тӀаккха хӀинца вай шинне эфир дӀайоьдушехь, тӀаккха уггар цхьа хӀинца ахь хьайн къамелехь хьахаьдий ла ца ло аьлла, уггар хала тӀекхача йиш йолу меттигаш я ГаланчӀожахь хуьлийла, Веданан кӀоштахь хуьлийла, я ЧӀаберло меттехь хуьлийла иза. Билгала а хьуна хала тӀекхача йиш йолу хьуна дагахь йисина цхьа Делан хӀара меттиг боккъала а ма хала меттиг яра-кх аьлла йисний хьуна иза? Дера йисна. Ши хи вовшахкхеташ меттиг ю, ХӀийлахара догӀу гиххи, Аьккхара догӀу гиххи, ТерхӀе олу оцу меттиге. Цигахь хьаланехьа ян езий тхан, Хизаран и баш йоккха меттиг яцара олу, амма нийсса хьаланехьа хиларна, и садеӀа хаа ма дезий эцци, ас, чиллин бутт бу-кх иза. СадеӀа сайна ца хаарна, хӀара къамкъар егга хилийра-кх сан. КӀирнахь меттера со эцци, вуно чӀогӀа хала хилийра, амма и бина болуш болу некъ хьакъ хилийра-кх ша бойла, хӀунда аьлча цхьа гуттар хьалхалера сурт дилла Ӏемачу заманчохь гиний хьуна адам цхьа иштта дуьллуш, ши куьйггий, ши коггий, цхьа кортий буьллуш, уллехь цхьа жал дуьллуш, тӀулгийн эра а, каменный век олу, оцу заманчохь хилла йолу ТархӀи тӀехь суьрташ карийра тхуна, уллехь гӀаланаш карийра, ТархӀах йохкуш. Юха кема гӀаттийна съёмкаш йира, о дрон гӀаттийна. И сайн бӀаьргаш суна цкъа а гина дацара, цу тӀера и оццул вайна хӀинца и текъам дина вайна доцу а хӀузаме ворхӀалгӀачу бӀешарахь бусалба дин тӀеэцна вай, цул хьалха дуьйна. Цунна и басар даккха хьуна, я догӀанаш ца ширдина, и замано ца ширдина, хӀуъу бохам барах, хӀуъу хиларх, оцу ТархӀи тӀехь и суьрташ дисна-кх. ТӀаккха ялхара ВелагӀа олуш цхьа меттиг ю, Турци чу йолуш Каппадоки олуш цхьа шен хьехаш йолуш цхьа меттиг ю, и ала мегар долуш, нохчийн Каппадоки ала мегар долуш. Я церан Каппадоки, нохчийн ВелагӀа ала мегар долуш, готтар инзаре дерг ду, оцу яхана йолу и хьехаш, ша Ӏаламо яхана ю, нарт волуш йолуш. Юха адамо шен куьйга яхана ю. Оцу я латтий къоьлла елахь хаац суна, я шайн динца догӀуш дала, оцу чу адамаш дӀадоьхкина цара. Ша ма-дарра охьадиллина. ТӀаккха мехша а цара цхьайолчу меттехь, хьо бедар кийсакаш йисна ю цхьайолчохь, цергаш йисна хуьлу, амма дилгӀан хьаса бац цхьайолчохь. Сих-сиха хьо говваьллачун баш Ӏада ца во, дуьххьарги чӀогӀа Ӏада вора и хӀуманаш. Ахь ког баьккх-баьккхинчохь хӀинца и нарт волуш ю эцци, дукхал хӀунда ю аьлча, хӀинца дуккха йоцуш десна-кх ас. Оцу текъам динехьа, цига жа чекхдоккхуш хилла аьлла. Массо а зенах, зуламах лардехьа, хӀунда аьлча цу хенахь хин дела вуй, цӀера дела вуй, латти дела вуй бохуш. Шайн гӀурбанаш деш, и гӀурбанаш цара цӀераш летош, гӀурбанаш дина. Оцу уьстагӀа гезарий, даьӀахкаш Ӏохкуш, хӀинца а и меттиг ю-кх цара цӀераш летийна, цара и, царна муха олу, хӀинца шайна хетарг дуй, хӀинца хӀокхо ларар ду сан хин дела вуй, я маьлха дела вуй, оцо сан жа ларор ду, я со ларор ву аьлла, царна Ӏибадат деш, и йисина ларш ю эцци. ТӀаккха Тушоле олуш ялхарахь ю иза, велхаш дӀавахло-кх цигаш. Иза Тушоле хьалха хилла-кх иза, дуьххьара охана дечохь, цунна Ӏибадат дой, цунна гӀурбан хӀуманаш йохкий, дуьххьара охана деш хилла-кх ламчохь, и реза а йой бохург. Дала къинхетам бойла вай иштта дийцарехьа. Цхьа адамаш хилла-кх уьш, амма инзаре дерг али ас хьоьга, МоцӀарахьа, юкъахь кийна керта йоцуш, шина тайпа кешнаш ду МоцӀарахь. Текъам динехь дӀадоьхкина ду, уьш кхача ма-беллинехь бусалба динехь дӀабоьхкина бу. Мел доккха хӀума ду и дуй. Уьш хӀаллак ца дина бусалба дин тӀеэцначу наха. Шайн тӀехь хӀинца ас хьоьга дийцина долу ламаз хила долу сарташ, тӀаккха иштта пӀелгаш дӀасахьадахийтина стаг волуш, хьийзоргаш йолуш, цхьа геометрический цхьа кепаш йолуш, кхетар вац и, мотт хууш бац и хӀинца. Амма шайн хетарехь, хӀинца оцу хьехаш чу ма яхкара, чух-чухула чоьнаш йолуш ю уьш. Царна хӀун моьттуш хилла боху хӀинца, Ӏилманчаш дийцарехь, эхартахь вовшийн хьошалгӀа а оьхуш, Ӏийш ю вай бохуш, шуре кедаш дехкина, шура а, бепиг, хӀума а, иштта шайн юххе юьллуш, цигахь оьшур ю бохуш, таймахи, куьзга а, яхка, иштта цхьа цомгуш лелош. Хилла-кх цара уьш, цхьа декъаза аренаш йиллина-кх цара шайн тешийла долуш. АлхьамдулиллахӀ, Дала иштта цхьа бусалба дин даийтина нохчашна юкъе. Цхьа нийсачу новкъа а нисдина, таханенга хьадаьхкина ду-кх вай. Иза ю тӀаккха дуккха йолчу бӀаьстен юьххье яра, ЦӀечу аьхкахь, оцу гӀаланаш тӀе. Сахьтехь дахана хьадогӀу вай аьлла, 6 сохьтехь некъ бира оцу, чӀогӀа хала хилира и бакъ. Делан къинхетамца нисса ЦӀечу аьхкахь йолуш, хӀинца юха меттахӀоттийна йолу и наскальный комплекс ю, цигахь дӀа ара, оцу хийца тоьхна, чу а дисина, оцу хино дӀа арадехира тхо. Наггахь и санна дерг хуьлу, ша дика хьо лаца гӀурчу оцу ламанца, хьайн ойла дӀа а йоьдий хьан, хьуна массахь даьлла цхьа оцу ламанчохь, хӀунда аьлча хьоьга и хаам беш цхьа да вац, оцу телефон тӀе хьажа цхьа да дагавогӀуш вац, охьавега дагавогӀуш вац эцци. ХӀинца хьо жима дехьа ваьлча, ицца гӀала ю, хьо жима дехьа ваьлча, маьлхкаш догӀун болуш, хьо дӀа оьху, дӀа оьху, дӀа оьху, иштта дӀадулкъу 6-7 сахьт. Раиса, тӀаккха хӀинца хӀума еззара хӀинца передача эр ду-кх вай эфире яккха. Дерриге а снимать дина эфире а яьккхина, дӀаяла мел хан езар ю хьуна я? Цхьа кӀира доккху ас. Цхьа кӀира доккху. ХӀора кӀирнахь цхьацца дӀалокху вай? Баттахь цхьаъ йоккху. Баттахь цхьаъ. Яра нислуш, хӀунда аьлча, хӀора дийнахь дӀалаьрчиг цигам ницкъ тоьар бац. Меттаван ма везий эций вахана. Хьалха юьхьанца-м дара, и хӀинца машено бертте дӀа ма вуьгий. ХӀинца вуно чӀогӀа хаза некъаш дехкина, маьждигаш юха меттахӀиттина, цхьа дика сипат дийций ас хьуна. ХӀинца кегийрхой, Дала церан аьтто бойла, везан Дела, вайнех кегийрхой уьш цхьа хӀуманна саммо йолуш бу. Ӏожах Ӏаж бен болийла ма дац, и санна эццахь баьхна болуш болу вай къонахий, вай дика наной, оьзда наной, царах терра мехкарий хуьлу, оцу дайх терра тӀаьхье хуьлу. Хьажа, хӀинца и ю меттахӀоттийна гӀали чохь, маьждиг чохь, масала, тилавеллехь, оцу хино мичча а хьо ара ма воккхий. Бакъдолуш, хьуна дӀавижа и спальный мешок олу, и цигахь Ӏалашбина бу хьуна цу чохь, хьан буьйсех. Сирамгаш Ӏалашбина ю, туьха ду цу хох, картог, оцу чуьра хох зӀийдиг йолий, картог зӀийдиг йолий лаьтташ хуьлу. ЯлгӀо, яй, мел долуш долу хӀума соний дӀа а табина, хьуна декъа дечиг мел долу хӀума цкъа оцу лам чу ваханчо дечиг юха дахьаш дац, дӀаӀалашдо-кх цо цига дӀавеанчунна. Массо а меттехь ду хьуна иштта. Тилавелла хӀинца и цхьа готтар шен эццахь вала язвелларг лийр ву эцци, амма эзар бахьана ду-кх цигахь дийна виса, хьуна рицкъан агӀо лело. Мацалла ца вала, алхьамдулиллахӀ. Дера ду, дера ду. Ур-аттар и пхьегӀа, Ӏаьгга, чада, чоьрпа, ша йолу хӀума оцу бохь тарйина хуьлу-кх церан. Раиса, вай ма-хаъара, хӀинца арахь йохлуш вайн бӀаьсти вайн, тӀаккха хьавайтина. ТӀаккха бӀаьстен хенахь къаьстина, хӀинца и бола дӀаболор болчохь тера ду, Ӏан тӀехь беш хир бац аша иза, хӀунда ваха а ва, некъаш а лодалуш а хала а хир дуй хаьа вайна. ТӀаккха тӀейогӀучу хенахь хӀун дан лерина ду шу хӀинца? Стен тӀехь само ян дагахь ду шу? Стен тӀе тидам бахийта дагахь ду шу? ХӀинца Ӏан тӀехь эли, тхан сезонан, тхан мурам Ӏан тӀехь бен дӀаболуш ма бац, хӀунда бац хаьий хьуна? Цигахь лайш, хӀинца бекарг беттий, охан беттий, март-апрелехь бен лайш ца дуьйло эцци. Юха хӀу тосург баттахь дӀадовлу уьш. Май баттахь тӀаккха бен дешаш ца хуьлу цигахь ло. Тхуна Ӏан тӀехь лела аьтту къахаш охьадеттелла. ХӀокхул 2 метр, 3 метр къахаш юкъал хьо аьхка лела ма ца лой, верриге вара а вори. ХӀинца цигахь бӀоста ю, бӀосто ваго. Цхьа яра ю-кх и чӀогӀа йоккха йолуш. Хьо дӀахьакхавелча лаппаргаш детташ, чӀогӀа ваго цо, бӀоста йолуш меттигаш дукха ю цигахь. И бӀоста охьавежинчул тӀаьхьа, и лайнаша цара охьатоьхначул тӀаьхьа лела. Цхьана денна цкъа а Ӏийна бац и дӀалелаш берш. Цхьана денна цкъа ца беза и лайш дара аьлла. Оха инзаре хӀинца хьай олуш цхьа меттиг ю. ЧӀогӀа хаза, лакхара билгал юьстина яц, юьстина алам олу цара гӀорийна чухчаре. Мел лакхара охьа ю. ХӀинца шаьш бахча Хизара стохка луччах элира-кх, оцу хи чохь яла а елла Ӏуьрш ча карийра аьлла. Я шен хи мала еанехь лазийна хилча тера ду иза, хьогаллин еана эцчохь са далара гӀора а йина ю бах оцу чухчаре бохь. Иштта инзаралла а хуьлу. Черчийн мохк ма бай иза. ХӀинца и мержа ерриг церан да чу олуш ду-кх. Майра лела мегар дац лам чохь. Ницкъ ма кхоччу, и кхерамазаллин ара лаьа суна, уллехь накъост воцуш ваха мегар дац, карахь я герз, я гӀовгӀа еш йолу, петарда ала, я гӀовгӀа еш йолу и хӀума. Оха хӀинца тхан хьалха бара, ча ядалахь олий, мохь туху-кх хӀинца, хьуьн ча гӀовгӀанах кхера ма лой иза, адам гайн, цкъа адам газ чечче ю эцци. ТӀаккха цунна и кхераме хета. Адама Ӏеманиг соц и хӀу ю хьажа хӀинца. ХӀокху Ӏаларахь эццахь сайнаш тӀе муха догӀу, хӀунда аьлча царна хаьа адам хӀу ю, адамо царна топ ца тоьхна, хӀумма а ца дина. Амма и ча кхоьру, дӀайо тӀе юьхьанца. Уггар кхераме кӀорнеш яхнарг ю, хӀунда аьлча шен кӀорнеш цхьа, ча кӀорнеш цхьа дан кхоьруш эцци. бакъдерг дийцича, уьттазза тхо леларх царна бохам бина, лазам бина хӀума хааделла дац, Дала лардойла везан. Амма даьхни лелочийн, накхарш лелочийн талламаш до цара. Шайн бӀаьста маццира, шайн самуьйчу ма. ТӀейогӀучу ханна кхин а дукха лерина ду. ХӀунда аьлча лахь тхо дан а долуш лакхахь хьалахьаьжча гина йолу гӀаланийн, церийн, хӀинца тхан некъаш тӀехь аьтту ма бай, эццехь хьалабовла. Со кхача йиш йоцчу божий хьалабовлий, сарташ тухий, охьайолчу суна хьан яхьий, цигахь долуш дерг хьан дуьйций, хӀунда аьлча сан йоза-язъян ма дезий эццехь, хӀокху ду, хӀокхул лекха ю, хӀокхул шора лу бохуш. И йоза-яздан цигара долуш болу хаамаш цара охьабахь, иштта цхьана а вовшийн дага а довлуш. Ас болх бечохь юххе хийшар дой, хьажа, эццехь и дара хьуна, и дара хьуна олий. ТӀаккха и хьайн кхин болх беш лаьтташехь, ахь жесткий диск дӀадахьийча, хьуна тӀейоккхий, хьан яхьаш. Вовшийн дага а довлуш, вовшийн хаамаш беш, кхерамазаллин меттигаш хоуьйтуш, кхераме йолу меттигаш хоуьйтуш, дага а довлуш ду-кх. ТӀаккха иза евзаш йоцу Нохчийчоь экспедицин декъашхошна Дела реза хуьлда ала лаьа суна. Дала могушалла лойла царна, везан Дела, Дала хьуьнар лойла царна. Оцу махко ша хьулйина йолуш йолу истори юй, цхьана хӀуманах Дала хьулъяйтина йолуш йолу истори. Дала динийн мел долу гучуйоккхийла, вай къоман ша башхалла, исбаьхьалла, ша къам кхиаме хилар, исторический кӀоргалла, оцу къоман исторический кӀоргалла динийн мел долу йовза а, хаа а Дала пурба лойла вайна. Амин. ТӀаккха кхин цхьа хаттар хир дара сан, Раиса, хьан къамел хьахадира, дира масийтта декъашхо ву, цара накъосталла ду, цара баркаллин дешнаш элира ахь хӀинца. Ткъа цара алапа хӀоттийна иштта ахча луш хӀума дац цу нехан. Дера да. Шайн лаам, и ша верг шайн лаамца вогӀуш ву. Со сайн белхан алапаца ю, уьш шайн чохь бийшина ца Ӏахка олу иза. Вовшах бен и халонаш лов-кх цара. И хӀума тала а, лела а. ТӀаьхь-тӀаьхьа суна дика ву хета, къонаш дукха боху оцу юкъе. Баккхийнаш дӀакъаьстина тхан, къонаш алсам бу, хӀунда аьлча партал вац жиманиг. Воккханиг партал ма вай, яйна юххехь саца вай, цхьацца хӀума леладо ахьа, кегийнаш муш бехкар балахь, хьалаозор далахь, тӀаккха хӀинца оцу гиххи ду, вахьдугӀуш оцу гиххи тӀехула, дукха-дукха чухчар еш, теллина чухчарш мел ю хьо, 2 метр лакхариг чухчар лерина ю-кх. И чухчар еш толлуш болх бина Хизрара. Чхьераш чухула лела, кегий нах ма безий, дӀакхийсалуш, схьакхийсалуш, хьо хӀинца, хьо ахь цкъа-цкъа теллина долуш долуш, кхин хьуло сахьт ма даций. ХӀинца подземные озёра олу-кх, и хи мича доьду ма ца хаьа вайна, и лаппа чу вожахь, чу хьулвахь, вовшийн машшаш доьхкуш, хьалаозо везахь, чу вас везахь. Оцу шаьш ловш йолчу халонах шовкъ лоьцуш, хьалелаш бу. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь говраш каб бу-кх вайн, говраш санна и меттигаш долуш. Вайн мотоциклаш санна бу эцци. Машинаш хехкара суна, мотоциклаш санна, хӀинца и хьаланехьаш ю, бӀонах тӀо хила меттиг олуш, цхьа меттиг ю-кх, и уггар мотоциклаш хохкучарна чӀогӀа езаш меттиг ю, Нашха чу йогӀуш. Шоьтча Ӏина олуш йолу меттиг. Цигахь чӀогӀа хӀоьхку мотоциклаш, цуьнан хьуьнар, шайн хьуьнар къовлуш, хьалха хӀоьхкуш, даха хӀоьхкуш, цхьацца хӀуманаш, агӀонаш лелош гина-кх. ХӀинца муха валар гӀаш елла, цигахь Роьшни чохь машинаш юьтий. ГӀал хӀинца, гӀаш хӀинца аса хьоьга билгалъеш йолу, оцу Нашха хьалелаш хилла, тӀаккха ГалаӀоме воьдуш хилла, Аьккха а воьдуш хилла, тӀаккха хӀорш Пешхой махка а воьдуш хилла. ТӀаккха гуттар а инзаре дерг ари аса тӀаьхье бен аса цу хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀоьттина. ХӀинца и мохк ша ца буьйцу аса, хӀунда мелла а сайн эмгаралло дера оцу агӀон, и хоийла, и мичахьа метте ю хоийла ца лаарна. Амма оцу вай къоман ширалле, оцу мехкан ширалле йовзийта ала кхунна Сарсал сибатехь дӀадоьллина адам кашкарина-кх тхуна. Эмбрион, в позе эмбриона. Со и муьлхачу бӀешарахь дуллуш хилла те аьлча, хӀокху эрера а йоцуш, вукху эрера 7 бӀешарахь дӀадуллуш хилла иштта адам. Да мел шира меттиг юй, кхин асхо варх дӀавоьллина. ТӀаккха шен и дилгӀа, цуьнан тӀунал дӀайолуш, дилгӀи тӀунал дӀайолуш йолу Ӏанар юй, оцу Ӏанарах шура кӀай басар царна, и дӀа ма воллара, и Сарсал сибат дац, цуьнан и эмбрион юй, цуьнан иштта хьарча а вина, иштта дӀавуллуш, и тӀеяьллера-кх эцциге. Сурт даккха ца оьшу, ма яра и, цуьнан букъ даьӀа, букъ сурт, хьалбина болу ши ког, чучча иштта жӀареш, чучча оьзна, цуьнан ши куьг, тӀе а бахийтина корта, ша ма-дарра тӀедаьллера-кх иза. Делан къинхетам ма бу, и Дала цхьана хӀуманна хьулйиний, уьш 1 метр, 0,5 метр латта бухахь дара хьуна и каш. Цокхамо дӀадаьхьна, тӀаккха цхьа даьӀахкарий, тӀехкарий нера тхуна. ХӀара юха ю те аьлла, дӀахьуьйсина. Чу доьжнера, 1 метр, 0,5 метр тӀе латта дийш, экъа чу дужур ду дера, экъанаш чу воьллина вара иза. ТӀулге экъанаш юй, яшка а йина цунах, цу чу виллина вара иза. Уьш тӀе тӀехнера, чу эгна, и экъа лакхара экъа тӀеоьжнера цунна. ТӀаккха и экъа жимма хьа а цӀанйина, юххе жагӀна хьа а цӀанйина, хьала олийча, ша ма вара и кхин асхо, хӀинца 33 шо хир долуш, 12-13 шо долуш кхин асхо вара оцу кепа царна дӀавоьллина. ТӀаккха мел чӀогӀа билгал до, и вайна ца хууш мел дукха ю уьш, вайна ца хууш мел дукха ю уьш, кхин а хьалхалера, кхин а хьалхалера хила сахьт дац уьш. Шеко яц, тӀаккха хазна санна йоккха истори йолуш къам ду. Дера ю, тӀаккха ша проект мел чӀогӀа маьӀне ю. Термер хӀума ма дац и. Тахана охьа а хиъна язъе аьлча, оцу ас цига хьалаелаш бу телепроектехь, монографиш язъеш, Ӏилманчаш хаьа цара, оха Дела реза хила хьуна. Тхо цига елур дацара, амма тхуна Ӏилманчийн агӀо го ахь беш болчу балха тӀехь олий. Царна пайда хуьлу-кх. Массо а агӀор бу иза. Цкъа а ца гина меттигаш хӀинца оцу шайн тайпана лам болуш болчу метте кхачаза мел дукха нах бу хаьа хьуна. ХӀинца Нашха кхачаза нашхой дукха бу, Аьккха кхачаза аьккхий дукха бу, рицкъан агӀонаш тайп-тайпана ма ю, я могушаллица хуьлу, я чу а хиъна, дӀаваха хан йоцуш, я машен йоцуш. Эзар бахьана ду, эзар бахьана ду. Шу хӀунда ца лела бохург дац вай. Дала шен рицкъ ца яздича, ваха ма ца до. Иштта, тхайн ирс хета хьуна Дала и рицкъ яздарна, и меттигашна ган аьтту хиларна, ирс хиларна, вара иза. ТӀаккха хьайн цхьа кхоллараллин некъ лело безаш бу хьан иза, и кхолламан некъ ала, кхолларалли ба, кхолларалли хили цунах минца. Кхолламан некъ хьайн дӀалелочи, гӀенахчул башха дагахь дац, и лаьмнаш хӀинца со гихтаре хиларе тера, и хьалхьаьжча, и дерриге галанчаш, и лаьмнаш гуш ма дай и. ТӀаккха суна цхьа туьйранийн мохк хетара, гуттар а ишколе, 11 шарахь дӀасалело-кх со, оцу лаьмнашка хьала а хьуьйсуш, дӀа а хьуьйсуш. Цигахь дан хӀун ду те олий, ойла хьажал, Дала рицкъ муха яздина. Кхачар нисделла, и меттигаш таллар нисделла, цунах проект яр хилла, со кхачарал совнах дукха нахана, миллион, миллион, бусалба, керста, кхечу къоман а болчу нахана и меттигаш дӀа а йовзийтина, цига хьеший тӀе а оьхуш. ТӀаккха готтар кхиаме дерг хӀун дай? Поэташ эцна яхана, вай яздархой ма бай мотт бахораш. Цига дӀабахча, цхьа жимма цигара и меттиг юкъаелочу йоза язйор дацара техьа аьлла, яздархой эцна яхана со. Юха нефтяной институтехь сурт дуьллурхой студенташ бу, и студенташ бигина цаьрга суьрташ дахкийтина ас. БӀов лаьттина коьртий, сенжӀаш пен дукъ тӀера белш йолу чуртий. Дукха-дукха суьрташ даьхна, и мел хьажал, цара а ма яхайо и истори, яхайой? Бахьана а хӀоьттина, хӀа, я сох хӀоьттина, бахьана а хӀоьттина, эцци цхьа 15-13 саг чу хаалуш йолу, и машен лаьцна, хьала а бигина, сарралц эцци кхаба а кхобуш, цаьрга и суьрташ дахкийтина. ТӀаккха яздархой хьалабигина, цаьрга яздина. ХӀинца ахь пурба лахь, цига яханчохь яздина, дуьххьара лаьмнаш яханчохь яздина йолу Арсалиев Любас байт езаш лаьа суна, леррина сайна хьатасийтина ас. Тхо Нашха даханчохь, ша юьстах яьлла, дукха лаьттира иза. Оха, ас хьа ца йитара, Ӏадите аьлла. ТӀаккха хьуна ма хаьара, гоьяьлла поэт ю иза вай махкахь. Хьан пурбанца дӀайоьшу ас. ХӀокху лаьмнийн хӀора тӀулг а, хӀокху лаьмнийн хӀора чурт а, хӀора Ӏин а, хӀора тарх а, кхузахь кхета хьаьгна малх а, херцарш тӀебоьду некъ а, маьлхан кешнех юьзна хьех а, кхайкханза мел дисна аз а, шарбанза мел бисина барз а. ХӀокху мехкан хаьдда кхоллам, хӀора юрт а эса хӀоллам. ХӀокху лаьмнийн боккха бахам, тӀулгийн бӀаьвнийн шира дахар. Къаночун къена хьехарш, къоначеран сийлахь декхарш. Къинойх цӀеначу берийн гӀайре, хино яьхна, хино яьхна йоӀ къайле. ХӀокху лаьтта ас ког ловззалц, кхузахь суна сайн са довззалц, кхузахь хила йоцу цкъа а, суо кху лаьмне хеттачу дакъа. Дагна Ӏеткъаш даза мел делларг, сайн даймахкахь хилларг, лелларг, тӀамарх доьлларг, цӀийца ийнарг самадолу хӀокху дийнахь. Ма чӀогӀа яздина цо, яздиний? Термерна чӀогӀа дукха еза суна цуьнан и байт. Оцу лаьмнаш хьала муссаза веда, хӀинца и цо хӀиттош долу и кепаш, и суьрташ дуй, уьш ша даши хьуна дуьхьал хӀиттор ду-кх. Машалла. Иштта нах язъеш а, сурт дуьллуш а, цу юкъахь дакъалоцуш хилар мел боккха кхиам бу и бан. Дера ду, хӀунда аьлча хьуна хьан а жима бен дацахь, бахьана хӀоттар дакъа хета хьуна. И кегий студенташа дуьххьара лаьмнаш гина бу уьш, и кегийрхой ма бай эцци бига безаш, хӀунда аьлча къона тӀаьхье, я байт дуьллур цо, язйо цо, я сурт дуьллур цо, я, масала, цхьа пайда оьцур цо, я цхьа яд лаьара цунна, я шовда меттахӀотто лаьара цунна. ХӀинца хьалха-м тилла вара, хӀинца кегийрхой, юха а кегийрхой боху уьш. Муьлххачу агӀор хьо дӀавахча, маса чаккхарма ма некъ бича, пешах кхочуш хьо, нашах кхочуш хьо, гӀарлагӀа олу-кх иза, указательш. Уьш йоьхна мел доккха хӀума ду и дуй. ТӀаккха хӀинца оцу дӀаэхьар бахьана долуш, ахь цигахь яхана йолу материалаш дӀаэхьар бахьана долуш, хӀора тайпана кегийрхой векалш кхиа а кхиъна. Ӏедале а ца хьоьжуш, шайн чотахь, тайпана чотахь, гӀаланаш метте тоттуш беш боху, шовданаш цӀиндийраш боху, кешнийн керташ цӀанъеш, цкъа цхьаллиг цхьа кешнийн керта боьха гур яц, белхий беш, хьала а оьхуш, херхаш хьуш шайца, чу бензин дуьсуш цо херхаш хьуш, и херхаш хьоькхуш. И шаьш яьккхинарг суна хьатос, хьайн чу тосур яцара, я шаьш вовшах тосий, я соьга хьало оцу хьайн YouTube канал чу тосур яцара олий. Мел боккха кхиам бу иза. ХӀинца цунах муха хилла хаьий хьуна? Ша аьрда бӀогӀама, ша проект ю аьрда бӀогӀама, иза бӀаьвна ша основание латтош бохуш хилла иза. И аьрда бӀогӀама ша проект ю евзаш йоцу Нохчийчу. Цунна тӀера хьа генаш ду-кх тайпана берриге а векалш. Берриге а векалш, хӀора а ша муьлхха а зӀенехь ву-кх уьш. ХӀинца маьждиг деллар хийла хьенех кхо йогӀур ю олу. Хьажа, суна мича хуур дара цара и йоьлла я ца йоьлла. Шашах тӀедужуш ду-кх и хӀума. Ахь кхайкхам бина, кхайкхам муха бира, мохь бетташ ма ца бина, ахь хьайн проект царна кхайкхам бина. ХӀай нах, хьажал, оккхуза тхо дахана хӀара ду шуна, хӀара ду шуна. Цу уьш зӀене бовлу тӀаккха, я YouTube бохь комментарийшкахь язйо, я сан номер лоху, я зӀене бовлу уьш, я Instagram чу язйо цара, шаьш иштта хьала дахана, кешнаш цӀандеш, хӀара дан лууш дара, хӀара дан лууш дара, бӀов юха я, хӀинца бӀов хьаяьлла. ХӀинца суна хаьа, хӀокху бӀаьстенна иттех стаг ву-кх шен рагӀехь Ӏаш. Маьждиг хьадоьллуш боху, бӀов хьайоьллуш боху, тӀаккха меттиг дӀацӀанйина, кешнаш белхий бийр бара шаьш, сагӀа доккхуш мел дукха бу хаьа. ХӀинца аса хьоьга боху чиллий баттахь, хӀоразза оцу хьайбах боьлхуш мел дукха бу. Кхечу тайпана векалш а боьлхуна эцци. И цигахь багийначу нахана хьакъ дӀадала олу-кх иза. Кадам бан, доӀа дан, хӀунда аьлча вай тӀе а хӀиттина, вай доӀа ца дича, доьшу шарахь доӀа данза. Ур-атталла цигахь бохкучарна тӀаьхьара доӀа дан тӀаьхье ма ца кхиъна, хӀаллак ма хилла Сибрехь, Казахстанехь, Киргизехь хӀаллакьхилларш ма бу. Амин, АллахӀ. Раиса, вай цхьаьнакхетар дерзош иштта, вай къоман а, махкахошка а, вай Махкал радио ладугӀурхошка хӀун аьлла кхайкхам бийр бара, хӀун эр дара? Ницкъ ма кхоччу, цхьа минот мукъа ца йолийча, тахана со зуда а йолушехь, соьга дан делларг боьрша стаге эзар дукха далур ду. ХӀунда аьлча цуьнгахь ницкъ бу, гӀора ду, аьтту бу, вахар-вар, маршо ю-кх цуьнгахь. Хьуна дан лаьий хӀума, хьуна машен карор ду, цу чу дотта бензин карор ду, херх карор бу, нах карор бу, хьайна тӀаьхьахӀитту. Хьоьгахь шовкъ хир ю кхунна, хьуна лаахь нагахь санна. АлхьамдулиллахӀ, бан бу, амма царна гӀоьналлина олу-кх иза. Делахь суна хӀокхунах хӀун кхочу, хӀинца цига хьала а вахана, и къахаш кего алар доцуш, ницкъ ма кхоччу хьала а воьдуш, хьан хьайн хӀуманца яхь ца хилчи, нехан стаг вогӀур вац хьуна, кешнийн кет цӀанъян а вогӀур вац. Нагахь санна Ӏедал бегӀалой буй, некъ боккхуш бу-кх иза. ГӀиллакх лаца хьала а ван, юург мукъане ло царна. Чубос, муха нисдуш ду, хӀинца некъ баьккхина баьллачул тӀаьхьа. Делахь со ма вара эцци, и баккха ву, тӀаккха мичахь вара хьо хӀинцалц некъ боккхуш олу-кх цара. Вай цхьаъ гучу ма ца вели шу тайпана векал, хьажал мел эхь ду и бехк баккхийтар. Бала хила беза тера, бала хила беза, хьала а ваха веза. Чадиг рицкъан дуьхьа аьлла ма дац вай. Шен къоманна а ду, шен историна а ду, тӀаккха культурни тӀаьхьенна а ду. ХӀун меха ду, нах бийца дай боцуш Ӏаш бу. Хьайн дай балахь эццахь хьала а вахана, цӀанъян езачохь цӀанъяхь, делахь иштта, хӀинца группаш ю-кх WhatsApp хьалха, и дацара, хьалха вола а вер белхи бан безаш бара. Тхо хьаладоьлху шуна аьлча, вай цхьа хан билгалъяьккхина, де дайахь, алхьамдулиллахӀ, хазахета а ваха мегар долуш ду-кх, хӀунда аьлча къохаш дӀадаьхна, некъаш техкина, хиш дӀатодина, хӀинца хьуна хьо мича вуьгу а хаьа. ЗӀе ма ю эццахь, интернет ма ю, интернет лоцуш меттиг ма бу. Мел доккха хӀума ду иза. Ницкъ ма кхоччу хьала а воьдуш, бала хила беза, шовкъ хила еза. Дела реза хила, Раиса, тахана вай долчу студехь хьошалгӀа яьрна а, къамелехь дакъа лацарна а. ТӀаккха дагадоккху ас, тахана вай долчу студехь хьошалгӀа яра Грозный телерадиокомпанин белхало, иштта «Евзаш йоцу Нохчийчоь» цӀе йолу проектан автор йолу Садаева Раиса. Кху тӀехь ерзайо вай «Мехала къамел» цӀе йолу рогӀера передача. И дӀахьош вара Арипханов Адам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.